l'ingratitude et l'injustice des hommes envers la fortune. Un trafiquant sur mer par bonheur s'enrichit. Il triompha des vents pendant plus d'un voyage. Gouffre, banc ni rocher n'exigea de péage d'aucun de ses ballots. Le sort l'en affranchit. Sur tous ses compagnons, Atropos et Neptune recueillirent leurs droits, tandis que la fortune prenait soin d'amener son marchand à bon port. Facteur, associé, chacun lui fut fidèle. Il vendit son tabac, son sucre, sa cannelle, ce qu'il voulut, sa porcelaine encore. Le luxe et la folie enflèrent son trésor. Bref, il plut dans son escarcelle. On ne parlait chez lui que par double ducat, et mon homme d'avoir chiens, chevaux et carrosses. Ses jours de jeûne étaient des noces. Un sien ami, voyant ces somptueux repas, lui dit « Et d'où vient donc un si bon ordinaire ? Et d'où me viendrait-il que de mon savoir-faire, je n'en dois rien qu'à moi, qu'à mes soins, qu'au talent de risquer à propos et bien placer l'argent. » Le profit lui semblant une fort douce chose, il risqua de nouveau le gain qu'il avait fait. Mais rien pour cette fois ne lui vint à souhait. Son imprudence en fut la cause. Un vaisseau mal frété périt au premier vent. Un autre, mal pourvu des armes nécessaires, fut enlevé par les corsaires. Un troisième au port arrivant, rien n'eut cours ni débit. Le luxe et la folie n'étaient plus tels qu'auparavant. Enfin, ses facteurs le trompant, et lui-même ayant fait grand fracas, Cherly mit beaucoup en plaisir, en bâtiment beaucoup, il devint pauvre tout d'un coup. Son ami, le voyant en mauvais équipage, lui dit « D'où vient cela ? De la fortune, hélas !»« Consolez-vous, dit l'autre, et s'il ne lui plaît pas que vous soyez heureux, tout au moins soyez sage. » Je ne sais s'il crut ce conseil, mais je sais que chacun impute en cas pareil son bonheur à son industrie, et si de quelque échec notre faute est suivie, nous disons injure au sort. Chose n'est ici plus commune, le bien nous le faisons, le mal c'est la fortune, on a toujours raison, le destin toujours tort.